Rydw i'n mynd i cael llawdriniaeth i newid ychydig bach ohono fi. Ar gyfer rai llawdriniaethau bach, mae gen I chi ddewis. Yn amlwg, gall chi fynd I gysgu pan ydych chi'n cael llawdriniaeth. Gall y doctoriad roi meddyginiaeth I chi I wneud I chi peidio a theimlo unrhyw beth yn eich corff a cadw'n ddiogel nes bod yn amser deffro. Rydym ni'n galw hyn anaesthetig cyffredinol. Yr opsiwn arall ydy wneud y llawdriniaeth o dan anaesthetig lleol, pan ydych chi ar ddihun. Mae hyn yn golygu bod y doctor ond yn rhoi meddyginiaeth I chi ble mae angen. Felly byddwch ar ddihun, ond fydd y llawdriniaeth ddim yn brifo o gwbl. Ac wedyn, y munud mae'n gorffen, rydych chi I fyny ac allan. Penderfynais I aros yn ddeffro, felly rydw i'n mynd I ddangos chi beth sy'n digwydd. Fydd yna plant arall yn y ward sy'n cael llawdriniaeth hefyd. Rwy'n teimlo'n ofnus, ond byddai'n iawn ar diwedd y llawdriniaeth. Tra chi'n aros eich tro, bydd y nyrs yn rhoi ili hyd lle mae'r llawdriniaeth. Mae hwn yn neud y croen yn ddideimlad. A fydd y doctor yn dod i'ch weld. Iawn, felly tra bod chi yna, dwi'n mynd I dynnu awydd bach. Reit, dawn ni te. Na I ôl blanket I chi hefyd. Pryd mae'n amser mynd I theatr, chi'n medru I mynd â rhywun gyda chi. Ac maen nhw'n gorfod gwisgo gwisg wirion. Yn y theatr llawdriniaeth, byddwch yn gweld llawer o bethau ac yn cwrdd llawer o bobl na fyddwch petai chi'n dysgu. Mae pawb yna I chi yn unig. All ti gymryd anadl neis fawr dwfwn I fewn ac yna mas. Mae llawfeddyg yn rhoi meddyginiaeth anaesthetig yn y man lle oedd o eli gwyn. Felly dyna'r pigiad wedi ei wneud. Doedd I ddim mor ddrwg nad oedd e. Mae'r eli yn gwneud i'r ardal yn ddi-deimlad, ac mae'r feddyginiaeth anaesthetig gwneud y ardal hyd yn oed fwy ddi-deimlad byddant yn gwirio na allwch deimlo unrhyw beth cyn dechrau. Allwch ti deimlo hwn? Tra bod y doctor yn gweithio, gallwch siarad a gofyn cwestiynau. Faint o bwythau fydd gen I? Gallwch gwrando ar cerddoriaeth. Gallwch gwylio cartŵniau. A gweud os oes angen I chi symud. Pan fydd y doctoriaid wedi gorffen, byddwn ni'n gwneud popeth yn dwt a taclus. Teimlo'n iawn? Gwych, da iawn. Mae'r ward adfer yn bennaf yn pobl sy'n dewis cysgu, ond byddant yn gwirio arnoch chi hefyd. Yn ôl ar y ward, bydde'n nurses yn gwirio bod popeth yn iawn. Os ydych chi'n poeni ar unrhyw beth, gallwch chi roi galwad I ni ar y ward. A wedyn gallwch chi mynd adref. A dyna ni, tara!